Persona de buen trato, ni juega ni da barato. Lorena creció como crecen algunas flores en tierra reseca, demasiado pronto y sin permiso. A los 9 años ya caminaba sobre tacones, que le quedaban grandes, con los labios pintados y los ojos ensombrecidos por maquillaje barato que su madre le dejaba usar como si fuera un juego inocente. Las tías murmuraban que parecía una enanita de circo, perdida entre tanto polvo de colores, mientras sus primas aún dormían abrazadas a sus muñecas, jugaban a la escuelita y coleccionaban rodillas raspadas. No era casualidad aquel apresuramiento. Su madre había aprendido muy joven a amar desde las sombras, conformándose con migajas de un hombre que tenía esposa e hijos legítimos, y un mundo al que ella jamás sería invitada. Lorena creció sabiendo que su padre dosificaba el cariño como se dosifica la limosna, breve y sin compromiso. Él las visitaba de vez en cuando, dejando prendas baratas y billetes que enseguida se iban en deudas, mientras del otro lado de la ciudad sus medios hermanos crecían entre escuelas privadas, ropa nueva y mesas siempre llenas. Ella y su madre, en cambio, aprendieron a medir la vida en pagos atrasados, favores pedidos a destiempo y silencios que pesaban más que cualquier palabra. A su manera, torpe pero sincera, la madre de Lorena intentó llenarle los vacíos con cosas. Trabajaba turnos dobles y a veces triples. Regresaba a casa con los pies hinchados y las manos oliendo a cansancio, pero siempre encontraba fuerzas para comprarle un vestido nuevo, organizarle sus cumpleaños con pasteles humildes o escaparse algún fin de semana a un hotel sin estrellas para que su hija conociera el mar, aunque fuera desde lejos. Aquella forma de amor, hecha de esfuerzo y objetos, fue también su manera de criar y su error más grande. Lorena aprendió temprano que su cuerpo podía ser una puerta abierta, y no solo para el deseo, sino para los regalos, las cenas, los caprichos. Siendo adolescentes, sus primas jugaban voleibol o disfrutaban salidas al cine, mientras ella aprendió a sonreírle a los hombres en el momento exacto y a cruzar la mirada como quien lanza un anzuelo. Su madre no solo lo permitía, lo celebraba, llamándola rompecorazones, como si fuera un talento y no una herida. La familia, en cambio, veía otra cosa. Una niña aprendiendo a comprar cariño con la piel, sustituyendo el afecto que le faltó en casa. A los 14 años, ya salía con el hijo de un diputado, y la madre lo contaba con orgullo, como quien enumera milagros: chofer, ropa cara, perfumes, restaurantes donde ni los meseros la miraban a los ojos. Eran lujos prestados, sí, pero brillaban lo suficiente como para esconder por un rato todo lo que escaseaba. La madre lo contaba sin pudor y con una risa orgullosa, que Lorena tenía pretendientes por horario, como si atendiera una consulta invisible. A uno lo recibía cuando el sol empezaba a caer, a otro cuando la tarde se volvía naranja, y al siguiente, ya con las luces encendidas, mientras la casa iba quedándose sin aire y sin inocencia. La familia se escandalizaba en voz baja, pero asentía con sonrisas tensas para no herirlas, como se hace con las desgracias que prefieren vestirse de disimulo. Afuera, en cambio, el rumor ya había corrido más rápido que la reputación de la chica. Decían que sabía pedir sin abrir la boca, que si deseaba un perfume o un vestido, bastaba una mirada bien colocada para que el deseo ajeno hiciera el resto. Así empieza una fama, con exageraciones, sí, pero también con verdades torcidas que el tiempo acaba enderezando a golpes. Y aunque pasaron hombres, como pasan los trenes en estaciones pequeñas, Lorena nunca dejó un hijo a medio camino. Su astucia la volvió experta en saber entrar con inocencia y salir sin rastro, como si la piel tuviera memoria y borrara cualquier huella del día anterior. Hasta que, a los 25 años,
cuando ya nadie apostaba por ella, se casó de blanco con un ingeniero naval que conoció en su trabajo. Y más de uno se preguntó en secreto si aquel vestido era una promesa o una última mentira bien planchada. El noviazgo de Lorena y Guillo fue breve, suficiente para prenderse los cuerpos, pero no las heridas. No alcanzaron a conocerse el alma, porque el deseo les iba siempre un paso adelante. Lo que los unió no fueron las palabras ni los futuros imaginados, sino una pasión desbordada que parecía bastarse a sí misma. Lorena, con la destreza que da una juventud vivida a prisa, no llegó inocente a ese territorio de sombras y complicidades, y su marido tampoco. Joven aún, pero viejo en puertos y silencios, Guillo había dejado pedazos de sí en demasiadas orillas antes de anclar junto a ella. Lo que empezó como un juego fue creciendo, como crecen los incendios en habitaciones cerradas, despacio, sin que nadie lo note. En público se rozaban como quien no puede esperarse, se regalaban palmadas en las nalgas y sonrisas que parecían travesuras. En la intimidad aparecieron las vendas, la cera derretida, las palabras pícaras dichas a media luz, hasta que un día, en medio de una reunión cualquiera, la madre de Lorena notó en su escote una marca que no era de amor ni descuido, una pequeña quemadura rojiza que le heló las manos y le llenó la cabeza de preguntas que aún no se atrevía a pronunciar. ¿Qué te pasó en el cuello, Lorena?, preguntó la madre, con esa voz que no acepta mentiras. Nada, respondió ella, cubriéndose la quemadura como quien tapa una grieta. Pero la madre supo en ese instante que algo había comenzado a torcerse. No insistió. El silencio fue su manera de velar lo que aún no sabía nombrar. Desde entonces, sus ojos aprendieron a mirar distinto. Como si el cuerpo reclamara siempre un paso más hacia el precipicio, la intimidad con Guillo se volvió más aguda, más peligrosa. Una noche, él llegó con objetos que no pertenecían al amor, sino a otra arista de sus deseos. Un látigo, unas esposas, y los escondió bajo el colchón como se guarda un secreto enfermo. Lorena no preguntó. Le siguió, como había seguido siempre cualquier promesa disfrazada de afecto proveniente de un caballero. El alcohol terminó de barrer las fronteras, y en medio de aquel vértigo, ella creyó ser una mujer en control de su vida, libre de culpas, gobernante de su propia noche, hasta que llegó la madrugada que no tuvo regreso. Una hemorragia larga, oscura, silenciosa como una traición, sin que ella supiera que en esa sangre se iba también una vida pequeña que no alcanzó a ser nombrada. Por primera vez en su vida, Lorena se atrevió a mirarse sin maquillaje. Desnudó su historia, su cuerpo y sus decisiones, y no hubo juez más implacable que su propia conciencia. ¿En qué esquina del alma había aprendido a confundir el amor con el castigo? ¿Qué vacío grande la había llevado a llamar caricia a lo que era herida? El divorcio llegó como llegan los naufragios, sin aplausos y sin retorno. Y entonces, casi como una ironía del destino, Lorena se sentó en un aula a estudiar psicología, no para entender a otros, sino para descifrarse a sí misma. Buscaba en los libros las palabras que nunca oyó de niña, y quizá, sin saberlo, empezó a gestar por primera vez algo suyo. No un hijo, sino una mujer que al fin aprendió a no romperse para ser amada.